Merhabalar Çeko'ya hoş geldiniz. Bu hafta bir gelin tacı yapacağız. Hem de oldukça gösterişli bir gelin tacı yapacağız. Nasıl başlayayım, nereden başlayayım anlatmaya? Aslında bunu bana çok sordunuz. Bir türlü yapmaya vakit bulamadım. Şöyle tacın etrafına eklenen üzerinde de bunlar olacak. Oldukça gösterişli altın rengi bir taç olacak. Aralara böyle çiçekler koyacağım. Gelelim. Ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Malzemelerimizi söyleyeyim. Şimdi şu iskelet kısmını bu tarz şeyler yapmak istiyorsanız mutlaka böyle bir iskelet yapmanız gerekiyor ki boncukları taşısın. İlla bunu taça monte etmenize gerek yok. Bunu ayrı tek de kullanabilirsiniz. Şu kısmı tarak koyarak da kullanabilirsiniz. Böyle bir iskelet yapacağız öncelikle. Bunun için de 1 milim bakır tel kullanacağız. Bu şekilde satılıyor genelde. Takı malzemesi satan yerlerde var ya da tel aldığınız yerde bir sorabilirsiniz. Oluyor bazen onlarda da. İskelet için 1 milim dediğim gibi. Diğer boncuklarla ilgili kısım için 0,40 milim altın rengi kullanacağım. Yine bir tane altın rengi tacım var. Bunlar da delikli akrilik kristaller. Bunları ben daha önce başka yerlerde de kullandım. Görmüşsünüzdür. Şöyle gözüküyorlar. Her iki tarafında da delik var. Şöyle bunların bir sürü çeşitleri damla şeklinde, baklava şeklinde olanları var. Bunlar yaprağa benziyor. Şu anda kedim kapıyı yıkıyor. Ona bir açayım. Dediğim gibi bunlar oldukça hafif malzemeler. Hani böyle 20-30 gram bile yeterli zannederim ama böyle yaprak gibi görüntü verdiği için ben bunu çok seviyorum. Böyle kullanacağım. Oldukça hoş görüntüsü olacak. 10 milim incilerim var. Dediğim gibi o çiçekleri yapmak için de damla boncuklarım var inci. Şimdi gelelim nasıl yapıyoruz. Önce şu iskeletten bir tane daha yapacağız. Tacın diğer tarafına da gelecek. Şu şekilde. Bunu taca monte edeceğiz boncukladıktan sonra. Şimdi bundan bir tane daha yapalım öncelikle. Tabii şöyle aletleriniz olursa da kıvırmak için çok şöyle göstereyim kesmek için. Gerçi takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur, kullanıyorum hep. Takı malzemeleri hepsi. Takı malzemesi satan yerlerden alabilirsiniz. Şöyle biraz açalım. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapacağım. Çok şekilli olmuyor. Gördüğünüz üzere ama üzeri boncuklandıktan sonra hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Sıkıntı yaratan burada benim kızım Sushi. Sürekli bızıklıyor. Onlarla oynama. Benle oyna diyor. Evet geldi. Evet birazcık Sushi'nin gönlünü ettik. Şurayı 5 santim diye hatırlıyorum. Ama tekrar bir ölçeyim size de. 5,5-6 santim gibi ayırmışım. Evet. Şöyle çıplak teli alıyoruz. Altı santimde elimi tutuyorum. Burada teli 90 derece kıvırıyorum. Bakın böyle. Yine ölçelim sıkıntı olmasın. Bazen yanlış hatırlıyorum. Evet.
Yine 6 santim ölçüyorum. Eşit olması gerekiyor çift taraf yapacağımız için. 6 santimden kıvırıyorum tam. Geriye kadar geliyorum. Şöyle daha mı iyi gözüküyor? Buraya geldiğimde tekrar 90 derece kıvırıyorum teli. Bir 5 santim sonra teli tekrar 90 derece kıvırıyorum. Yapma kızım. Kedimden rahat yok. Ben diğerini tamamen göz kararı yapmıştım ama bunu ölçerek yapıyorum. Birebir aynı olmasını istiyorum. İkincisini 7 santimde tutuyorum. Ve bunu da tam kıvırıyorum. Bakın bu şekilde. Başa geldiğimde yine bunu 90 derece kıvırdım. Yani şöyle bir şey oldu elimde. Şimdi buradan 11 santim yapmışım diğerini. Bu ölçüler tamamen farazi. Ben diğerini böyle akşam otururken göz kararı yaptım. O yüzden bunu da aynı ölçülerde yapıyorum. Siz dilediğiniz ölçülerde alabilirsiniz. Ama bu şekilde yapılıyor. Yani bir iskelet yapıyoruz boncukları taşıyabilmesi için. Geldik. Bakın şunu yaptık şu anda. Şu parçayı yaptık. 11 santim. Buraya geldiğimizde tekrar 90 derece kıvıracağım. Bir 11 santim daha. Eller biraz dağıttı burayı ama 11 santim sonra tam geriye alacağım. Şu şekildeyiz. Şuradan göstereyim. Şunu ve şunu yaptık. Şimdi bunu yapıp bitireceğiz. Tekrar 90 derece kıvırdım. Bir 7 santim daha. Aynı karşı tarafta yaptığımız gibi. Tam kıvıracağım. Evet. Dağıttık buraları. Neredeyiz? Buradayız. Ve buradan tam yeni 90 derece kıvırıyorum. Artık bitirmek üzereyiz. Diğer taraftan hizalayarak artık devam ediyorum. Ölçmüyorum. Ve burada yine 6 santim ölçeceğim. Bunu da tam kıvıracağım. Tam bittiği yerden tekrar 90 derece döndüreceğim. Ve artık
iskeletimiz hazır. Şimdi ince telle bunları birbirine bağlayınca siz de fark edeceksiniz. Artık ilmeğimi kesiyorum. Tamamladım. Bakın elimde böyle bir şey var. Şimdi bunları 0,40 milimle toparlayacağım ki düzgün dursun. Daha net görebilelim. İnce telle istediğim şekilde bağlıyorum bunları. Burası dörtgenin birleştiği yer olduğu için birazcık fazla efor gerektirdi orası. Evet, şimdi şurayı da halledersek daha net bir görüş olacak sizler için de. Bu şekilde bir iskelet hazırladık. Şöyle şu kısmından tutacağım bakın. Çünkü buralarda şunlar olsun istiyorum. Şöyle yuvarlıklar. Bunlar tokayla veya iğneyle türbana takılacaksa tutturulabilsin diye. Onun için biraz aşağıdan alıp hafifçe birkaç tur bükeceğim. Diğerlerine de yapacağım aynı şeyi. Boncukları daha iyi taşıyabilsinler. Diğerlerinde de aynı şeyi yapacağız. Sonra böyle hafif bir ovallik verdim ben buna. Elinizde bunu dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Bakır gider olduğu için. Böyle iki parça hazırlıyoruz. Taçın her iki tarafına bu şekilde monte edeceğiz. Şimdi önce bu kısmı bir boncuklarımızla yapalım. Şimdi bu tarafın parçalarını ben hazırladım. Bakın şöyle. Her kol diyeceğim onlara. Her kolun uzunluğuna göre. Bunlardan hazırlayacağız. Ve bunları telin üstüne diğer ince telle sararak ilave edeceğiz. Bir araya getireceğiz öyle diyeyim. Aralarına da inciler koyacağız. Şimdi şunun yapılışını bir beraber yapalım. Dediğim gibi delikli akrilik kristaller kullanıyorum. Yaklaşık bir yarım metre kadar boşluk bıraktıktan sonra ilk kristalimi
alıyorum. Dışarıdan içeriye doğru, iç kısmına doğru telimi geçiriyorum. Bir yarım metre kadar ilerletiyorum. Bakın bu tarafı makaradan ayırmadım. Tek tarafla çalışacağım. Ama buradaki tel bittiğinde o taraftan takviye alacağım. Şimdi geçirdik. Şimdi arkasında bir delik daha var bunun. Şurada. Telimizin ucunu tekrar buraya getiriyoruz. Bakın böyle üstünden boydan boya tel geçti. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Artık üst tarafındayız. Ve bunu kıvırıyoruz. Yaklaşık 1 santim kadar kıvırdım. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi telin bir tarafı makarada, diğer tarafı elimde. Şimdi tekrar bir tane daha kristal alıyorum. Ön taraftan arkaya doğru geçireceğim. Bunları söylüyorum çünkü ters geçirirseniz sıkıntı. Bu sefer tel üstünde kalır. Bazılarında delikleri açık değil bunların. Yüzünden arkaya doğru geçirdim teli. Biraz yaklaştırayım olmasına. Yaklaşık yarım santim kadar uzaklığa görünüyor mu? Tutuyorum bu şekilde elimle ve diğer deliğinden geçiriyorum. Burada telin kırılmasın, burkulmasın, o önemli. Ve tamamen arka tarafına alıyorum teli, kıvırıyorum. Şimdi diğer tarafa aldım. Bakın arka tarafındayım. Arkalarında teller var. Bunları tek delikten tutturunca bunlar durmuyor. Kımıldıyorlar. Sonunda da kopuyorlar ne kadar sıkarsanız. Onun için bu çift teliği de kullanmak gerekiyor. Yarım santim kadar uzakta tutuyorum. Diğer delikten telimi geçiriyorum. Boydan boya tel var arkasında şu anda. Ve ön tarafta telim. Bunu da arkaya alıyorum. Ve kıvırıyorum artık. Yarım santim kadar kıvırarak aşağı iniyorum. Bundan sonra tekrarlayacağım. Dediğim gibi şu kolların uzunluğuna gelene kadar, hatta şu delik kısmı şu üçüncü yere gelecek gibi böyle uzatacağım bunu. Her kol uzunluğuna göre, biliyorsunuz farklı farklı uzunluklarda yaptık onları. Her kol uzunluğuna göre bunu uzatacağız bu şekilde. Yarım santim geride ikinci delikten geçiyorum. Bu esnada kırılmasın. Çok çabuk şey yapıyor, kırıyor bu teli, bu boncuklar. Onun için biraz hassas davranmak istiyor. Küçük bir delik olduğu için tel kırılıyor hemen içinde. Dediğim gibi fazla kıvırmadan, mümkün olduğunca elinizde sıkı tutarak diğer delikten geçiriyorum. Evet. Yine yarım santim kadar aşağı iniyorum. Ve bunu
tekrarlıyorum. Beş sıra kadar yapabildim. Telim burada bitti. Bunu onun için ayırmamıştım. Yarım santim, yarım metre kadar ileriden telimi tekrar artık makaradan kesiyorum. 3 sıra daha yapacağım. Tamamlanacak. Devam ediyorum aynı şekilde yapmaya. Sonuncu kristalimizi de taktık. İşte bu şekilde hazır. Bu en küçük dal için. Şimdi gelelim bunları nasıl üstüne monte edeceğiz. Öncelikle bunu şu kısmı bir tutturalım telimizle. Sonra incilerimizi tele alacağız. Bu telin üstüne hem inci düşeceğiz hem birleştireceğiz. İncilerimizi tele aldık. 10 milim incilerimiz var. Daha önce söylemiştim. Şimdi bu telimizin başını şuraya önce bir sabitliyoruz. Sonra bunu getiriyoruz. Tam bu 3 tanesi başta özgür kalacak şekilde öyle söyleyeyim. Bu araya bir tane inci yerleştiriyoruz. Bir sonraki yaprağa gidiyoruz. Buraya bir inci daha yerleştiriyoruz. Bir sonraki yaprak. Bir inci daha. Bu şekilde hem incileri buraya yerleştiriyoruz, hem yapraklarla alttaki iskelet kısmını birleştiriyoruz. Bu incilerin duruşunu sonradan düzeltiriz, sıkıntı yok. Bir tane incili, bir tane boş döndürüyorum farkındaysanız. Sıkılaşsın ince diye. Bütün dallara bu işlemi yapacağız. Ve iskeleti tamamen kapatıyoruz, görüyorsunuz. İskelet gözükmüyor. Sonra bunu dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Bakır olduğu için. Zaten kuaförde saça yerleştirirken falan bunları büküyorlar. En iyi konumu verdirmek için. O nedenle zaten bakır tel kullanıyoruz.
Şu birleşim yerine tekrar inci yapmıyorum son biten yere. Çünkü buraya bir çiçek yapacağız. Onu ekleyeceğim. Şimdi alın birini yaptık. Diğer tarafa da bunu koyalım. Aynı şekilde devam edelim. İncileyip bağlayalım. Şimdi tersinden gidiyorum. Evet. Bu dalı da bu şekilde monte edelim. Ondan sonra da çiçeğimizi yapalım. Bu dala da incileri taktık. Arkasını çeviriyoruz. Telimizi buradan alıyoruz. En son kalanını da kesiyoruz. Bunları sonra düzelteceğiz. Hepsini. Her yeri yaptıktan sonra onları düzelteceğiz. Ve montajını da yapacağız. Şu aralara çiçekler koyacağım dedim. Onu şunu bir tane şuraya, bir tane buraya ve bir tane de taçta birleştiği yere koyacağım. 3 tane. Her iki tarafta 6 tane bunlardan yapmanız gerekiyor. Bunlar için böyle 10 tane damla boncuk kullanacağım ben. Daha farklı da yapabilirsiniz. 12'li de olur ama 8 falan olmaz. Yeteri kadar dolgun değil. Dar tarafından alıyorum teli. Gördüğünüz gibi 10 tane alayım. Sekiz oldu. 9 ve 10 tane teli aldım. Hep dar taraflarından başlayarak aldım. 2, 4, 6, 8, 10. Evet. Teli boncuğun üstünden geçiriyoruz. 3-4 kere kıvırıyoruz. Üçüncü yaprağımız çiçeğimizin dördüncü
10 tane yapacağız. Ve ortasına birinci yerleştireceğiz. Farklı bir şeyler de koyabilirsiniz bu çiçek yerine. Ben inciyle başladım diye inciyle devam etmek istedim. 10. yaprağımızı da ekledik. Telleri aşağıya alıyorum. Bunları da güzel birleştiriyorum. Şimdi bir tane 10 milimlik inciyi alıyorum ve arkaya geçirip tekrar kıvırıyorum. Biraz teni uzunca bırakacağım montaj için. Bunu da şimdi yapmak istemiyorum ama şöyle görünecek. Yaklaşık bunlardan böyle. Şimdi ben hepsini bir tamamlayayım. Her iki iskeleti de bu şekilde donatayım. Ondan sonra da tacı alalım ve tacın boş kalan kısmını yine birlikte süsleyelim. Ben şimdi bu kısmı tamamladım ve taca monte ettim. Şu şekilde. Diğer parçayı da beraber birleştireceğiz. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Çok da güzel oldu. Gösterişli. Şimdi diğer parçamızda burada aynı gösterdiğim gibi, bunlar tabi düzeltilecek, montajda bozulacak diye ben ellemedim. 3 tane de çiçek kullandım. Her birleşen yere, aralara da yine bunlardan ve incilerden doldurdum. Bu şekilde de kullanılabilir. Yani taç şeklinde kullanılmayabilir. Şimdi ben bunu bu şekilde monte ettim ama bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Yani görüntüsü o zaman şöyle olur. Bu şekilde de olabilir. Yani hangi tarafını kullanacağınız tacın, onunla ilgili bir şey. Hatta hiç metal taç olmaksızın, bunlar iskelet yaptık, kendilerini taşıyorlar. Şu şekilde çift taraftan birleştirip türban üstünde de kullanılabilir. Bu tamamen size kalmış. Dediğim gibi isterseniz bu tarafa da alabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yaptım. Zaten en kolay kısmı o. Esas önemli olan, arkasında gösterelim, bu iskeletin yapılmasıydı ve bunun üstüne montaj edilmesiydi. İskeletin kapatılmasıydı. Diğerinde şimdi buraya aynı şekilde telle bağlayacağım. Bunu daha önce defalarca yaptığımız işler. Takip edenler bilir. Evet, şu şekilde telleri döndüre döndüre birleştireceğiz. Sonra kendi taşıyor zaten. Kamerayı çok yaklaştıramıyorum. Taç büyük bir taç. Döndüreceğim şimdi. Umarım görünüyordur.
İlk önce telimizi buraya bir sabitleyelim. Sıkıca. Diğer tarafla aynı gelmesi için ölçüyoruz, biçiyoruz. Evet. Artık teli aralardan geçirerek buraya bunları sabitleyeceğiz. Çok zor bir şey değil. Boncukların üstünden geçmemeye çaba gösterirseniz yeterli olur. Bunları böyle ayırarak aralarından geçiriyoruz ve tamamını bu şekilde iskeleti taca tutturuyorum. Dediğim gibi hiç tutturmayabilirsiniz. İkisini birbirine bağlayabilirsiniz. Şu şekilde. O da olabilir. Özellikle türbanla kullanılacaksa taç kullanmayın zaten. Direkt iskeletin üzerinden montajı yapılabilir türbana. Taç daha ziyade saçın üstünde kullanmak için. İşte aralardan geçiriyorum gördüğünüz gibi. Birkaç kere aynı yerden, hatta sağlam olsun diye. Teli de sürekli sıkıyorum. Çünkü tutması lazım. Tacı. Sonra bunların hepsini tek tek düzelteceğim. Ondan sonra sizin için bir fotoğraf alacağım. Hangi malzemeyle çalıştığınız tamamen size kalmış bir şey. Kristallerle de yapabilirsiniz. Hatta bir tane daha farklı buna benzer iskeletle çalışılan bir model daha hazırlıyorum. Onda mesela kristallerle çalıştım. Tamamen size kalmış bir şey. Bakın artık zaten taşıyor. Son şeye geldik. Bunları dilediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz şöyle dışarı doğru hafif alıp içeri doğru alabilirsiniz. Aslında bu zaten kuaför yaptığı saça göre şekillendirecek. Şu arada kalan tel kısmını böyle de bırakabilirsiniz. İsterseniz üstünü aynı burada yaptığımız gibi inciyle kapatabilirsiniz. Başka bir şey de kullanabilirsiniz. Herhalde ben inciyle kapatacağım. Çok emin değilim. Ben de çünkü bittikçe nasıl görünüyor ona karar veriyorum öyle. Herhalde inciyle kapatacağım ama. Dediğim gibi teli aralardan geçiriyorum. Ve burada sabitliyorum. İşte buyurun. Hazır. Bu şekilde. Bakın çok da gösterişli oldu. Ve saçta da inanılmaz güzel duruyor. Kendi saçımda denedim, şahane duruyor. Tavsiye ederim. Gösterişli modeller sevenler. Tabi biraz daha zor bir taç yapımı bu. Onun için biraz eli alışık olanlar telle. Onlar denesin ilk olarak. Böyle bir görüntümüz olacak.
Peki izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın ki videolarım daha çok kişiye ulaşsın, faydalanabilecek kişilere ulaşsın. Beni de Instagram'dan takip ederseniz ayrıca çok sevinirim. Videoları izleyerek yaptığınız saçların fotoğraflarını benimle paylaşırsanız inanılmaz sevineceğim. Onları da hem Instagram'da hem de YouTube'da paylaşmak isterim. Bana yollayın Instagram'dan. Çok mutlu olurum. Peki görüşmek üzere. İyi günler.